Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai macam limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada kesempatan yang berbahagia ini kita masih diberi kesehatan, kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk hadir bersama-sama di tempat ini dalam rangka melaksanakan salah satu ibadah wajib kita, yaitu salat subuh secara berjamaah. Dan yang patut kita syukuri adalah engkai ritu Puang Allah Ta'ala pura natarima manenni parillau doangetta. Karena sekitar 2 bulan yang lalu, tak henti-hentinya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedai, "Allahumma barik lana fi Rajab." Ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab, wa Sya'ban, dan berkahilah kami di bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, dan sampaikanlah kami di bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, sekarang ini kita sudah berada di subuh ketiga, ya, di dalam bulan suci Ramadan. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Nigi-nigi tau naseng Nabitta, mario rennu nasaba engkangennai ritu muttamai Ramalang, barang siapa yang berbahagia, bergembira atas datangnya bulan suci Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran, maka diharamkan jasadnya disentuh oleh api neraka. Kira-kira Bapak Ibu sekalian, yakko itanaiki makkeda mario moki ga muttamai Ramalang? Saya yakin dan percaya jawaban kita adalah bahagia. Yakko itanaiki makkeda mario moki ga, marioki, marennuki ga, marennuki. Yang menjadi pertanyaan adalah, bahagia manakah yang dimaksud? Ya, apa iya tu ko tamai Ramalang to malebbiki engka hadir mega rupanna mario. Pada-padanna pabbalu cindolo'e mario. Pabbalu es buah-buahe mario. Pabbalu pakkanreangnge mario. Mario maneng tu ero. Itukah yang dimaksud gembira atas datangnya bulan suci Ramadan? Oh, ternyata tania to malebbiki engka hadir. Yang dimaksud gembira di sini adalah yakko engka naseng tau naseng Nabitta, sininna iyaro pake-pakena, care-carena, pakkakkasa'na, iya furae nafake mebbu atassalang ri Puang Allah Ta'ala riolona ritu Ramalang, ye, nasalai maneng iyaro to malebbiki engka hadir. Nappani melli pakkakkasa baru, melli pakeang baru, iyanaro mabarue nafake makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Itulah yang dimaksud gembira. Bettuanna ada mario rennu mettoi melo makkasiwiang ri lalenna ritu uleng Ramalang. Jadi tania tu makkada, melo si tarala balu-balu'e. Mega si matu dalle iye. Mage nasaba mega si tau matu mabbalanca. Mega tau melli pakkanreang, pappabuka dan lain sebagainya. Bukan itu yang dimaksud bahagia. Tapi yang dimaksud bahagia di sini to malebbiki engka hadir, yakko engkaki muttawai Ramalang, iyaro pakkasiwiatta ri lalenna uleng Ramalang, bagaimana agar supaya kita tingkatkan kualitas ibadah kita selama di bulan suci Ramadan. Itulah yang dimaksud gembira. Magi to malebbiki engka hadir? Nasaba memang tu ri lalenna uleng Ramalang, kita ketahui bersama bahwa iyatu uleng Ramalang uleng malebbi. Ye. Bulan yang penuh berkah. Bahkan kita ketahui bersama bahwa di bulan suci Ramadan itu, seluruh ibadah kita itu dilipatgandakan pahalanya. Sehingga to malebbiki engka hadir, ada beberapa ibadah-ibadah itu yang memang hanya bisa kita lakukan di bulan suci Ramadan. Jadi okko memangmi uleng Ramalang wedding fafole. Yakko saliwenna uleng Ramalang, dena ulle fafole. Kega nero to malebbiking ke hadir, yang pertama adalah puasa Ramadan. Jadi puasa Ramadan itu hanya bisa kita lakukan di bulan suci Ramadan. Saliwenna uleng Ramalang, taniana tu puasa Ramalang asenna. Dan itu wajib bagi kita to malebbiking ke hadir. Jadi perlu juga saya sampaikan bahwa engka tu eppa rupanna puasa wajib. Ah, upakkolingekki e. Jadi engka tu eppa rupanna puasa wajib. Yang pertama adalah puasa Ramadan, seperti yang kita kerjakan sekarang. Ah, iyaro pegawai matu lettu 30 essona ye, itu wajib bagi kita. Dan itu dilakukan di bulan suci Ramadan. Yang kedua puasa wajib adalah puasa kalla. Ah, yasengnge puasa kalla to malebbiking ke hadir, yakko engka tau de nafugau'i puasae ri lalenna uleng Ramalang, itu wajib dia ganti di luar bulan suci Ramadan. Ah, melogi sesso, melogi duangngesso, tellungngesso, dan seterusnya. Siagi-siagi nella puasana ri lalenna uleng Ramalang, maka siakkotoro mesti naselleangi ri saliwenna ritu uleng Ramalang. Iyana riaseng puasa kalla. Itu wajib. Yang ketiga, puasa wajib adalah puasa tinja. Ah, iye bahaya to itu malebbiking ke hadir. Kadang-kadang ada orang itu ketinja-tinja. Ah, biasa tu engka to kafau-fau makkada, contoh misalnya, yakko paggalungi, yakko uduppamoi matu aseku misalnya 500 karung, 500 karung melo naduppa na macika mi galunna. Iya. Tapi matinjai makkada ko uduppamoi naseng 500 karung, mappuasaka tellungngesso. Ah, yakko naduppa tongengngi 500 karung, wajib ia berpuasa selama 3 hari. Siagi-siagi najjanciang. Ah, contoh misalnya engka anatta mendaftar polisi, mendaftar tentara, dan lain sebagainya. Napaki millau doang makkada, "Eh, Fuang, yakko lulusu moi matu anakku mancaji polisi, mappuasaka sesso." Ye. Tanpa adanya sogokan dan lain sebagainya. Tappa lulusu tongengngi anakna, maka wajib ia berpuasa selama 1 hari. Siagi-siagi najjanciang. Yakko makkada siuleng, siuleng. Makkada mappuasaka sitaung, sitaung. Ah, begitu seterusnya to malebbiking ke hadir. Jadi hati-hati ki ko matinjaki. Engka to tu biasa to matinja, makkada ko misalna lulusu i anakku, mappuasaka tellungngesso misalna. Tapi lulusu anakna nalupai tinjanya. Engka to tu biasa mappakoro, bahaya ini to malebbiking ke hadir. Jadi yakko matinjaki, tengngera lalo. Ye. Yakko iduppa iyaro minasatta, maka wajib kita tunaikan apa yang pernah kita janjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu puasa wajib yang ketiga. Yang keempat puasa wajib adalah puasa kafarah. Ah, ini juga penting Bapak Ibu sekalian. Yasengnge puasa kafarah iyanaritu puasa denda. Anigana kira-kira ero tau nakenna denda, yakko engka tau mallau bine, suami istri, melakukan hubungan suami istri di siang harinya bulan suci Ramadan. Ah, ini juga penting sekali kita sampaikan ini. Napugau'i gau-gaunna allau biningengnge ri tangessona ritu uleng Ramalang. Itulah orang yang terkena puasa kafarah. Ah, siaga eganna iro puasa kafarah to malebbiking ke hadir, itu harus berpuasa selama 2 bulan berturut-turut. 20 pasitodongi. Siuleng lagi ko uleng Ramalang, siabbuki. Apalagi ko 20 sitodo-todong. Ah, yang dimaksud berturut-turut di sini adalah tania itu makkada, ifugau yassoe. Baja desi, bajanna ifugosi. Tidak seperti itu. Jadi harus berturut-turut. Ko ipammulai essoe, lettu ekka 60-na mesti mappuasaki. Dan juga ingin saya sampaikan bahwa yakko 50 ni asara puasata, 50 ni asara puasata, mappuasaki ke hari ke-60, hari terakhir, naluru batal ero puasata hari ke-60-e, maka 59 puasa yang kita lakukan ikut batal to malebbiking ke hadir. Mappammula pemesiki. Ah, makanya hati-hati laloki. Ah, sering saya sampaikan kepada pengantin baru itu, karena saya ini Bapak Ibu, iyaro ya makkoke saya bertugas di kantor urusan agama. Jadi ko KUA. Nah, uperhatikan iyaro, selalu saya perhatikan itu, iya paje namega botting ko melo itama Ramalang. Iye. Makkotero ada'na Ogie. Ogie mi kapang mappakkoa. Asal melo tama Ramalang pasti mega botting. Maka sering saya sampaikan kepada calon pengantin itu, makkeda, "Hati-hati laloki. Memang tu hallala ri seseta tafogau, tapi diharamkan hukumnya dikerjakan, diharamkan hukumnya dilakukan ketika siang hari di bulan suci Ramadan. Yapa ko wenniwi idi meni. Ya. Meloki fugaui terserah, tapi jangan sekali-kali dilakukan di siang harinya di bulan suci Ramadan. Nah. Tania tu bawa botting paru nakenna, makkadammaki botting paruemi. Namo tu botting mette nakenna to, to malebbiking hadir. Jadi itu puasa kafarah. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkait dengan puasa ini, saya ingin menyampaikan beberapa hal. Yang pertama adalah mengenai masalah niat. Iyaro niatna puasa wajib e, to malebbiking hadir, apa dua tu rupanna niat e. Nah, terkait masalah puasa ini. Niat puasa itu, puasa wajib itu, itu dilafazkan di malam harinya. Jadi ero niatna puasa wajib e, wenni tu to mannia. Jadi tania ele, tania esso, tania areweng. Tania ele, tania esso, tania areweng. Tapi niatnya puasa wajib itu dilafazkan di malam hari. Makanya tu to malebbiking hadir, biasa tu engka masigi, yakko purai mattarawe tauwe, lettui 20 yarega lettui witterina, kadang-kadang engka tu siddi tau yolo mapparengngerang. Engka tu biasa gora makkeda pada niakki mappuasa baja. De wisseng ko masigitta ye. Tapi banyak sekali di masjid luar itu, engka tu mappakkoro. Yakko makkedani papparengngerangnge, to malebbiking hadir, pada niakki mappuasa baja, yang sangat disayangkan itu, engka baliwi makkeda, "Insya Allah." Iya. Biasa ko mapparengngeranni te makkeda, "Pada niakki mappuasa baja." Engka na gora makkeda, "Insya Allah," engka to makkeda, "Ko de cau i, ai, degani ana mappuasa ye." Toh? Iya. Padahal sebenarnya Bapak Ibu sekalian, yakko makkedani papparengngerangnge pada niakki mappuasa baja, anniani koro wettue. Aga pita tajeng? Cebenne makkeda papparengngerangnge, aja lalo tallupai mappuasa baja tue. Weddikki makkeda insya Allah. Tapi ko makkeda pada niakki mappuasa baja, anniani. Aga pita tajeng? Karena memang puasa wajib itu niatnya dilafazkan di malam hari. Tidak seperti puasa sunnah. Yako tu ko puasa sunnah e, kadang-kadang misalna, purani massempajang subuh, nappaki matinro, naluru pe seddiki tangesso, ele tangesso yarega areweng, meloki manre na de gaga, kita bisa berniat berpuasa. Pa meloni timpu, meloni manre, meloni minung na de gaga wedding yanre, de gaga wedding inung, kita bisa berniat puasa sunnah. Itu bisa dilafazkan di pagi hari, di siang hari. Tapi kalau puasa wajib itu, itu mesti dilafazkan di malam hari. Karena itu menjadi rukun puasa. Itu terkait masalah niat. Makanya to malebbiking hadir, Pangulutta Imam Malik, itu mengajarkan juga kepada kita, ini juga sering dipakai orang-orang itu, yakko bunga tame Ramalang, niakang memenni mappuasa 30 essona. Biasa tu engka fugau iye. Anniakang memenni mappuasa 30 essona. Kenapa seperti itu? Nasaba dikhawatirkan aja kammana narapi esso mangoloe, engka mallupaiwi mannia ri wennie. Seperti itu. Tapi meskipun kita sudah berniat 30 hari, purani iniakang makkeda uniakangngi mappuasa 30 essona ri lalenna uleng Ramalang. Tapi di setiap malam tetap kita dianjurkan untuk berniat, to malebbiking hadir. Namoni tu puraki mannia 30 essona, tetap kita dianjurkan untuk berniat di setiap malam harinya di bulan suci Ramadan. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang pertama. Yang kedua terkait masalah puasa ini adalah sahur. Nah, ini juga sahur penting. Iyaro sahur e, Bapak Ibu sekalian, itu berasal dari kata sahara. Sahur itu berasal dari kata sahara. Nah, iyaro yasengnge sahara wettu. Akegi monro wettunna ero sahara e, menurut to fanritata makkedae, waktu sahara itu 10 menit sebelum masuknya waktu imsak. Pakolingnge. Waktu sahara itu 10 menit sebelum masuknya waktu imsak. Maka kita dianjurkan untuk makan sahur di waktu itu. Kadang-kadang engkana biasa mapprotes makkeda, "Wae, rajjippa tu nasa, Ustaz. Yako 10 pi menne melona tama imsak, Siabbuni manre, na ero yakko sahur ka, de ukalai ko de na telluppenne wanre. De nakalai ko de na mega nanre, apalagi ko nanre pella tona, siabbuni timpu. Makkeda to panritata to malebbi ke hadir napagguruki, mau jam 3 ataupun jam 4, silahkan makan. Anre memanni koro. Pokokna idi mani, loki manre telluppenne, patappenne, idi mani bawang. Terserah. Tapi 10 menit sebelum masuknya waktu imsak, Bapak Ibu sekalian, aja lalo tallupaiwi, acceppaki koro nappa taniaka pema puasai. Maka di situlah kita dapatkan berkahnya sahur. Aja nananre, namo beppami, contoh misalna karoma. 10 menit sebelum masuk waktu imsak. Minuki idi parinu kopie, inungi kopitta koro, niakangi. Seperti itu. Jadi, yakko meloki manre nanre, memang siabbuki. Siabbuki manre ko nanre pella tona to malebbi ke hadir. Dan juga ingin saya sampaikan bahwa kadang-kadang ada orang yang menyalahartikan tentang imsak ini. Iyaro imsak e to malebbi ke hadir, itu sama halnya lampu kuning. Iyatu ko mangotoki, mamotoroki, runtuki lampu lalu lintas, biasa tu runtuki lampu warna hijau, kuning, merah. Imsak itu kuning. Itu tanda kehati-hatian. Yakko imsak ni, namattengngaki manre, tappa imsak, tapatterrumoi anreta. Aja tapappisaui. Nappai katellu timpu, tappa imsak, tappa napajai manre. Imsak itu tanda kehati-hatian. Taniapa wattunna paja te manre, lampu kuning mopi. Iyero di parinu kopie, kongka kopitta, depa nacappu. Misalna imsak ni, tacappuri moi jolo kopitta. Iya. Iyero pappelo'e, yako engka mopa pelotta, tacappuri jolo pelotta. Selama muazzin belum mengumandangkan azan. Imi ko banni tauwe, pappisauni. Tapi yako nappe moni ero serine, nappe moni ko, dena marigata patterruni jolo. Habiskan dulu itu. Ko mega tau nasalah artika yasengnge imsak to malebbi ke hadir. Jadi seperti itu. Sahur itu berasal dari kata sahara. Sahara itu adalah waktu, dan waktu sahara itu menurut to panritata 10 menit sebelum masuknya waktu imsak. Ya. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, purani nia, nappa sahur, sekarang berbuka puasa. Di sini juga banyak orang lalai. Mega to tau lalai ko yasengnge buka puasa. Iyatu ko buka puasa tauwe, parillo doangenna puasae makkedai, "Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu, birahmatika ya arhamar rahimin." Banyak orang, Bapak Ibu sekalian, yakko melo ibuka, iya mero paddoangengnge nabaca, padahal ada yang terlupakan. Kega nallupai to malebbi ke hadir, mega tau ko melo ibuka, iya maniro doangnge nabaca. Nallupaiwi bacai doa sebelum makan. Hati-hati ki koe. Biasa timpuni, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu, birahmatika ya arhamar rahimin." Timpuni, nallupai bacai doa sebelum makan. Padahal sebelum kita berbuka itu harus kita baca itu apa meloki manre. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Itu banyak orang lalai di situ. Nallupai baca paddoangenna doa sebelum makan, doa sebelum minum. Makanya Bapak Ibu sekalian, yakko meloki buka, ko purani tabaca parillo doangenna Allahumma laka sumtu, aja lalo tallupai bacai doa sebelum makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu terkait masalah puasa. Kemudian seterusnya, ibadah yang hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan itu adalah salat sunat tarwih. Yaitu sempajang sunat tarawih to malebbi ke hadir, hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Itu tarawih de naulle fafole, de naulle fugau ri saliwenna uleng Ramalang. Salat tahajud bisa kita kerjakan di luar bulan suci Ramadan. Sempajang duha makkoto wedding toi fafole ri saliwenna uleng Ramalang. Ye. Bahkan witir, witrie to malebbi ke hadir itu bisa kita kerjakan di luar bulan suci Ramadan. Tapi salat sunnah tarwih ini hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Makanya tau malebbiking ke hadir, pakessingi lalo ero ibadata sempajang sunnah taraweta. Ini juga sering dipermasalahkan orang-orang terkait masalah tarwih ini antara 8 dengan 20. Koni biasa sisala tauwe. Engka mattarawe arua, engka mattarawe 20. Yapo ko Masjid Raya, 20 tarawena tauwe de? 20. 20, 20 maneng. Ha? Kato arua. Ya. Kega mega arua na 20? Ha? Kega mega arua na 20? Nah, mega 20 e. Ye. Tettai mega 20 e, cedde arua e. Coba makkedaki kega mega malai. Wedding jaji makkedaki mega arua e. Toh? Tapi yang ingin saya sampaikan di sini adalah antara 8 dan 20 semuanya benar. Ya, degaga salah. Iyamitu to salai yakko engka tau mattarawe 20 makkedai sala itu arua e. Ko engka to arua makkeda, arua tarawena nakkeda sala itu 20 e. Nah, iyamitu tau salah. Ya. Antara 8 dan 20 itu benar. Pada engka maneng tu dallelena. Makanya tau malebbiking ke hadir, aja tapassalai tauwe. Yang mau melaksanakan tarwih delapan rakaat, silahkan. Yang mau tarwih 20 rakaat juga silahkan. Tapi saya ingin menyampaikan di sini bahwa yang tarwih delapan rakaat, aja lalo taparengkalingayangi to mattarawe 20 e makkeda, pada-pada muitu appalangngi ilolongeng. Tersinggung itu pattarawe 20 e, wah, manakka pada-pada na 20 e di taraweta iko ruami? Makkeda de pada-pada, de la pada, siddi 20, siddi arua. Atau aja taparengkalingangi. Apa na tersinggung itu, ko makkedaki mappakkoro na pada-pada tonga, makkeda aga pale yala mattarawe lettu tengnga benni. Aruana yala na pada-pada muitu. Seperti itu Bapak Ibu sekalian. Jadi jangan menyalahkan. Iyaro meloe mattarawe arua silahkan, yang mau tarwih 20 juga silahkan. Yang penting jangan menyalahkan antara satu dengan yang lainnya. Ya. Tapi kan tentu pada ipaham makkeda, setiap tahun kita sholat tarwih, setiap tahun kita tunggu-tunggu itu yang namanya bulan suci Ramadan. Yang ingin saya sampaikan di sini adalah bagaimana caranya agar kita meningkatkan kualitas ibadah kita selama bulan suci Ramadan. Yako pale arua taraweta, meloki tamba-tambaisi, untuk tahun depan tambaisi. Yako pale misalna, de patulle, de namarigaga aruana. Jadi seperti itu. Intinya adalah bagaimana meningkatkan kualitas ibadah kita selama bulan suci Ramadan. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, ibadah yang hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan itu adalah zakat fitrah. Iyaro sakka pittarae tau malebbiking ke hadir, itu hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Bahkan ada waktunya itu, selama khatib belum membacakan khutbahnya, khutbah Idul Fitri, maka kita masih bisa membayar zakat fitrah. Iyami ko makkedani pakkatobbae, "Assalamualaikum," dena naweddikki makkamaja sakka pittara. Ada waktunya itu. Zakat harta, zakat mal, zakat pertanian, dan lain sebagainya, itu bisa disalurkan di luar bulan suci Ramadan. Namo tania uleng Ramalang wedding toki, aga senna, iwaja ero sakkattaro. Tapi zakat fitrah itu hanya bisa dibayarkan, disalurkan di bulan suci Ramadan. Nah, sininna tauwe tau malebbiking ke hadir itu diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Sininna tauwe, dua mi bawang tau de nawajikangngi sakka pittara. Tangkali madecengngi. Dua mi tau de nawajikangngi sakka pittara. Nomoro siddi iyanaritu, yakko engka anana baru jaji, yakko engka anana baru jaji, pura meni battauwe, pura meni battauwe di hari pertama Syawal. Contoh misalna, purani buka. Banni tauwe purani buka. Tapi ero bajanna malleppani tauwe. Malleppani te bajanna. Na pura mani bang, pura mani magaribi najaji ero ananae. Maka anak yang lahir itu tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Ukurannya zakat fitrah itu nigi-nigi rapi i Ramalang. Nigi-nigi rapi i Ramalang, iyanatu nawajikeng sakka pittara. Jadi kongka anana pura mani ba, pura mani magaribi na malleppa na te baja, de nawajikangngi makkamaja sakka pittara itu. Nah, iyami ko yolona bang, sebelum buka te najaji, natappa battawe, tappa bajanna malleppani, nawajikang tu sakka pittara ro nana. Jadi seperti itu. Ukurannya adalah siapa yang dapat bulan suci Ramadan. Yang kedua, orang yang tidak wajib membayar zakat fitrah itu, yakko engka tau degaga wedding kasi nanre iyaro wettue, iyaro essoe, degaga wedding nainung, care-carena detto gaga, pokokna iya tongeng meni ro bawang maddekke'e. Detto ga accino-cinongenna, degaga bolana, pokokna degaga sisa je maka. Itu tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Yapoka jamaahna Masjid Raya, namo lettu sitaung engka mopa wedding nanre. To? Maka semuanya diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Tanpa terkecuali to malebbiking hadir. Jadi itu tiga ibadah yang hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Tasabbewe weddikki mattasabbe salat sunnah tasbih di luar bulan suci Ramadan. Iya. Tahajud, duha, mabbaca Akorang wedding to. Cuma orang berlomba-lomba melakukan ibadah-ibadah itu nasaba napahangi makkada ipalleppi-leppi appalanna ri lalenna ritu uleng Ramalang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Mamagi-magi napabbarakkai ritu Fuang Allah Ta'ala, khususna ri alena tau pabbicarae, sininna tongenna pole ri Fuang Allah Ta'ala, atas salanna pole ri aleku pribadi. Saya akhiri dengan ucapan, wabillahi taufiqi was sa'adah. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.